Khumulwng lukuthum pandani kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi sago dukhu mannai tei lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mannairokno kwrak sal Tripura Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Samung sitra tangnairokno kebono phiyokjak glak hwnwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. Phainai 2023 Bidhan Sabha Chongwari tei Village Committee election no bwskango tonwi tangsalo BJP Jonjati Morchani saktharmung bai Khumulwngni motor stand thwng nokhlao luajijakmani hakotor BJP ni achukphang JP Nadda ni kaisa kotor lukuthum panda. Phiyaba BJP Jonjati Morcha bai luajijak o lukuthum pandani salsa salnwi swkangni simino JP Nadda ni lukuthum pandano twiwi phai sokpaikha dalbidal kebengmung. JP Nadda ni lukuthum panda khlaijakmani salo Dukmali hatio kebo phalnok phiyogwi man glak hwnwi rwjakkha damrokmung. Aboni logi logi kebo Tiprasarok BJP ni o lukuthum pandao thangwi man glak hwnwi kamini lukurokno sikiri sokro khlaijakmani koktwma. Paithago joto kebengmungno ukulugo tonwi tangsalo Khumulwngni motor stand thwng nokhlao khlaijakha JP Nadda ni kaisa kotor lukuthum panda. Phiyaba Khumulwngni JP Nadda ni lukuthum pandao phaimani lamao Namanjai amchaio lama kasui butok khlaijakha Asrambari amchaini BJP adongrok. Swbai sukrup khlaijakha TR01D 3484 marini khungsa cruiser malkhung. Sago dukhu mankha khoroksni BJP adongrok. Yang tei khaksa phaising Khumulwngni lukuthum pandao phaimani lamao Pramod Nogorni Maharam Bazar amchaio lama kasui butok khlaijakha BJP ni adongrok. Abo bai sago dukhu mankha khorok chichuku BJP ni adongrok. Patimungni yagulo Bisramganj sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Aboni yagulo khorok chichukuni bisingo khorokthamno rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Abo hai kheno tangsal sarigo Belbari Mangkanta amchaini sorni jaijuk ganao lama kasuwi swbai sukrup khlaijakha lukuthum pandani kiphilnai khungni bus malkhung. Abo bai sago dukhu mankha khorokba BJP ni adongrok. Patimungni yagulo Champaknagar sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimungno sejawi samung sitra tangnairokno romnani sanmungo tangsal sarigo Assam Agartala lahar kasu laikha BJP ni adongrok. Paithago samung sitra tangnairokno daktino romjaknai hwnwi police kok rwmani bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Khumulwng lukuthum pandani kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi sago dukhu mannai tei lahar patimungo kwlai sago dukhu mannairokno tangsal horo Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hakotorni montri Protima Bhumik, montri Sushanta Chowdhury, MLA Birendra Kishore Debbarma, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia tei BJP Jonjati Morchani haste achukphang Bikash Debbarma. Abo hai kheno Khumulwng lukuthum pandani kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi sago dukhu mannai tei lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mannairokno kwrak sal diporo Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Samung sitra tangnairokno kebono yakarjak glak hwnwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. কালকে আমার যেতে হয়েছে গুয়াহাটিতে। গুয়াহাটিতে আমাদের নর্থ ইস্টে ভারতীয় জনতা পার্টির একটা নতুন এখানে বিল্ডিং হয়েছে, কার্যালয়, সেখানে আমার যাওয়ার কথা ছিল আগের থেকেই। সেখান থেকে আমি খবর পেয়েছি। তো আমি গুয়াহাটির থেকে এখানে আমার যারা আধিকারিকরা আছে, আমাদের পার্টির যারা লোক আছে, তাদেরকে আমি বলেছি কি কি করার। তো এটা আনফর্চুনেট যে এখানে এরকম একটা মানে ভায়োলেন্সের যে রূপ আমরা দেখতে পেয়েছি, আগেও দেখেছি, কিন্তু এটা সত্যিই এটা আর বলার অপেক্ষা রাখে না যে এই ধরনের ভায়োলেন্সকে আমাদের অবশ্যই রুখতে হবে। এবং আমি আমাদের পুলিশ আধিকারিকদের বলেছি যথাযথ ব্যবস্থা যেন নেওয়া হয় এবং কাউকে ছাড়া হবে না, পরিষ্কার। আর যেটা আরটিএ হয়েছে, road traffic accident, দুটো গাড়ির মধ্যে কলিশনে, ওদেরকেও দেখলাম। তো আগেও আমি বলেছি, যখন ফেরার সময় যাতে সাবধানে, গাড়ির চালকদের আমি বলেও ছিলাম যে যেন সাবধানে যায়। কিন্তু এই ধরনের যখনই এই ধরনের র‍্যালি হয়, পরবর্তী সময় দেখা যায় পোস্ট র‍্যালি এই ধরনের অ্যাক্সিডেন্ট হয়। কিন্তু তারপরেও আমি বলেছি এবং সবাইকে আমি দেখলাম, যারা যারা এখানে এই কলিশনে অ্যাক্সিডেন্টে যারা আছে, এর মধ্যে একজনের অবস্থা খুবই আশঙ্কাজনক। তো ডাক্তারবাবুরা ট্রিটমেন্ট করছেন এবং আশা করি সুস্থ হয়ে বাড়িতে যাবে। আর অন্যান্য যারা, বেশিরভাগ লোককে আমি দেখলাম, তাদেরকে অ্যাসাল্ট করা হয়েছে একটা পলিটিক্যাল পার্টির। তো আমি বলে দিয়েছি, কোনো অবস্থায় কাউকে রেহাত করা হবে না এবং পুলিশকেও আমি বলেছি যে তাদেরকে যেন চিহ্নিত করে উপযুক্ত ব্যবস্থা করা হয়। Sir, the allegation that your party supporters we saw giving is, despite asking the police, police did not take any action. Police, you see, there are so many factors. Police, they are already, I had already told them to look after, to patrol and everything. They have done it. But everywhere it is very difficult to go. You know that the places where all the police are not available. So they actually hit them at that particular spot. So I already told them to look into this matter and identify the culprits, and they should be booked immediately. Strict action will be taken. Strict action will be taken, whoever may be. Because yesterday only that there is no political violence has come down after BJP, the national president had claimed. After that, our respected national president, you just imagine, he has come here and because of his visit in Agartala and his rally, there were so many threatening they were giving. So already we told that we will not shift our this venue and we will do there. And we have done it, even though they have done it. Thank you, sir. Samung sitra tangnairokno siniwi dakti dakti romnani bagwi police no kwrak dagimung rwjakha hwnwi bo sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Amit Pranabni kokthum, Chini Khorang.